Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe taoh phuaing ni. Mami hing khe keha brouh cancer mai yag ye, khnai rao kouhpai ye thanng ha. Bini para khe Kanchanpur sub division, Satnala Monu Cholingta haphai ni. Chini mkhuiyouh keha cancer mai yag ye nouh wo je rangkhau poicha tongmo, bini bsai bai khe jugalaimo no. Abo rangkhau poicha no sphái ye brang nailai ha. Are pho abo rang bai kasouh rimai ya ong ye, hamrimai ya ong ye, bari khe brang ni nouhkhong wo uanamo bai khe ye khaphang muhtui bai khe kláilai ye tong ou. Are bai ye boro wo tini yo joto suh lugo nai ye tongnai rao no, brang no nangkhrouhnai ni baoh panda wo nang joto no ma siri phi ou. Kma mi hing khe, bini bsai khe, Tripura hathái phathar ni brouh se, Hindi sanaima jat se. Bini bsai ni mmung khe Biswajit Kalindri hing yag ou. Akhe bini bihih khe ba le Champaboti Reang hing yag ou. Akhe boro wo, brang kaiya chuhya ongmo bai khe ye, tini yo bodei khe ye Facebook rao wo, akhe lugo rao thing yo brang sanai ni baoh panda wo, lachi pho no pai ya hing ye tini yo kaiya bai chuhya ongmo ni baoh panda wo brang ma saingphi ou. Mami khe bini abo cancer ongmo bini biadi no snamnai ong khe, tini yo lakh kha broi rang nang ye tongmo ni baoh panda wo joto no ma si Bangla bai khe 4 lakh hing ou, 4 lakh rang nang ou. Panda wo, brang joto lugo rao thing phai ye ma saing se. Mami khe brang ni thing yo je tongmo bai pho no kaiya ong ye, tini yo ano bo ye bung ma saing phai mi se. Ano bo ye boro wo bini bihih ni photo rao nang nuh ye tong ou. Buskang wo boro ri ye tong ou. Khnai rao kroi ongpai ye thanng ha. Bodei khe bini sori nari rao pho no ramkhlaipai ye thanng ha. Are bo ye joto, maya nang ye tongnai rao, khatungsung nuh ye tongnai rao nang no bai ni video nching yo, brang ni account, IFSC code rao boro wo details ri ye toimo tong ou. Are bo ye nang joto lugo no ma siri phi mi se, maya nang ye, khatungsung nuh ye, joto suh mma tongnai rao pho maya nang ye nangkhruhmo khe, join khoa khongnoi bai tula tusa khe ye nangkhruhlai ye bung no chuhri maimo ong khe, are hing ye joto no ma siri phi ou. আবার আমি বাংলাতেও বলেছি, এখানে চম্পাবতী রিয়াং, তার স্বামীর নাম কালিন্দ্রী, বিশ্বজিৎ কালিন্দ্রী, তার স্ত্রী চম্পাবতী রিয়াং, সে অনেক দিন ধরে বা বছর ধরে ক্যান্সার হয়েছিল, কিন্তু এই ক্যান্সারের চিকিৎসা করার জন্য তার বাড়িতে যে সঞ্চয় করেছিল টাকার পয়সা খরচ, সেই পয়সা দিয়ে তারা এই রোগীটা সুস্থ করে তোলার জন্য বাড়িতে ভিখারি হয়েছে। আজ দিন হসপিটালে যেখানে পাই সেখানে যেতে যেতে তারা একেবারে অর্থ দুর্বল হয়ে গেছে। সেই কারণে মানুষের কাছে ডোনেশন বা ভিক্ষা চাওয়ার জন্য তারা এসেছে বাধ্য করে, কারণ তার স্ত্রীকে সুস্থ করে তোলার জন্য। কিন্তু মাথার চুল সব পড়ে গেছে। তার স্ত্রী রোগীর ছিল, রোগের নাম ছিল ক্যান্সার। সেই কারণের জন্য বাধ্য করে তারা মিডিয়াতে দেওয়ার বা বিভিন্ন ইউটিউব, ফেসবুকে তারা দিয়েছে। এখানে স্পষ্ট করে তার অ্যাকাউন্ট নাম্বার দেওয়া হয়েছে। আর যে ছবি দেখতে পেয়েছে আপনারও, ওনার স্ত্রী, আপনারা সবাই স্পষ্ট করে দেখতে পেয়েছে। মায়া দয়া করে আপনাদেরকে অনুরোধ করে, তারা যাতে কিছু সাহায্য পেয়ে এই রোগীটা সুস্থ হোক। সবাইকে জানাই, joto no khakchangmo yaphaih ou. Mami hing khe tini yo, brao ni nouhkhong wo asuh khokchuima khe ong ye tongmo ni baoh panda wo rangkhau poicha kaya bai chuhya ongmo ni baoh panda wo brao ni nouhkhong wo. Akhe Champaboti tini yo, bini cancer ongmo ni baoh panda wo, bo cancer no hamri tuisanai hing khe rang bethak bangma nang ou. এই রোগীকে সুস্থ করে তোলার জন্য 4 লাখ টাকার প্রয়োজন। এই রোগীকে সুস্থ তারার এত টাকা কোথায় পাবো? সেই কারণে তারা সবার কাছে সাহায্য চেয়েছে তার স্ত্রীকে সুস্থ করার জন্য। Khakchang wo joto no Rajaha ni Khupo channel bai khe krung ye tongnai rao no. Akhe tre nang buskang wo video kta mai sanai ba panda bo krung ye tong di. Akhe nang krung naima tini boro kaumdu number rimo tong ou. WhatsApp bai pho krung mai ou. Tre buskang wo chung phaiphi nai, nrao ni buskang wo video kta tuibi ye.